যতনা লামসুgo waikokro ustri channel o sungsara asai phaioi hamjangma borokno manani hingkai belni tubu tangi hingkai nung bigra busa hingkai nono kebo sang nanglak nini hamjangma borok bai nung ulta berkap khajak mano phaidi hingkai bisi kok sayakari bideni bhagano thanglayano tangi okok sai tong hangkai tini khoroksa monai ano ustri rohnai brini mung lesmi deborma parangka lemusara slani mung en deborma para sana thangniya bo khoroksa slabai hamjagi khalogi basakanya ek bosar solip tonglai mani bini nogo thanglai sukai tongui tongmani phiaba tabu hingkai je ostrani family bai pora krei bigra bobsa apti buri bele kaimaya nini bagai alka buri chakiri khainai naijak abahai lekha pora ganang buri be kaikhai manibo manai abahai buri no kagi dohodi nei dabu hingkai o selabo bini ma babu ni kokbaino o buri no yakari dikha tabu hingkai o buri bo dukhu nangjagai bini khani ustri share khlaikya abahai kok rokno khnawi ang kaisa kokno sanai sungsara rang puisa ganang hingkai simide borok munchu hingjak tamo rang puisa pora krei bigra busa abahai hingkai tamo borok hingjak ediba o rang puisa ganang busa simide o sungsara ba munchu hingjakana phiaba rang puisa ganang borokno munchu hinu last paithap khasingo o borok no bobahai engui thang abno phunugui riu phiaba je nung dabu bigra busana sangnang eklayo o borokno salsa kamnangui thango obose kubui ko tai kaisa kok sana musungu asungna hamjage hangkai pula jorono sabu ganang sabu krei nai hamjak lakhe beleni sanai ola hamjagi tongmani pore bukhamani abahke buni laimna nosto khai abahke kun din nosto ta khaidi sekang no nai hamjagi sabni rang tong sabni rang krei abahke kun din buni bukhana sabai laimna nosto ta khaidi kaisa buri borok la bobo obani bagita hangka obno sana musungu osla o video nai tong hangkai nini buri bukha no nungkisa bujidi o buri bese kosta mani to khani ni bagai nung asuk se hamje kha pula jarawa nung tangai bin lamin le nosto khlai na nangba inke potabu agin haidiba o buri le nana bese cover khlai hamjak ba inke se obna sana musungota o video slanai to hangkai nini buri ni bukhana wansugui naidi nung nin ma bamani kokbai obahke yakhanani kokya apti buri nyo phiaba o buri nyo na bese hamjak tong nungkai obna sangnangya phiaba wansugui naidi o video sing obna saka baithak phasingo apsungo